trajet de l'oiseau. Un oiseau, qu'est-ce qu'un oiseau? Un trait de plume dans l'espace, et sa trace déjà s'efface. On ne sait qui est passé là, un désir qui voulait du ciel. Il n'est en l'air aucun rivage. Nous rêvons depuis notre plat, aux ailes que le dos n'a pas. Tout oiseau est un porte-plume, il ne cesse d'écrire en l'air. Mais tout le sens est dans l'élan, car rien ne reste du tracé. La tête va toujours plus loin. Faut-il dire en vol ou plonger? Le mouvement paraît le même. Il mange vite la distance, bec en avant puis disparaît. Tout oiseau passe à tire-d'aile, on dirait qu'il sait où il va. Aucun but pourtant dans le vide, il se prend pour un courant d'air, ou peut-être court vers lui-même. On voudrait voir plus qu'on ne voit, mais là-haut, tout est gris ou bleu. Et en bas, qu'est-ce que l'horizon? Ce grand mur qui n'existe pas. On ne sait si geste ou clin d'œil, qui d'en haut vient de faire signe. A-t-on vu frémir l'invisible, ou bien palpiter l'avenir? On oublie ce que voir veut dire. Et nous voilà tête à l'envers, à force de douter du sens. Un bec déchire-t-il l'espace, ou le mange-t-il simplement? On attend un signe, un oracle, observant le sens du vol. Ainsi croit-on voler aux dieux le secret de notre destin. Tout elle va à contre-ciel. Quand le haut expédie en bas des signaux qui lisent le monde, un oiseau n'est plus un oiseau. C'est un mot qui a bien tourné. Assez du règne des humains, ils nous ont toujours déplumés. Bec en avant, crevons leurs yeux. L'air aussitôt deviendra libre. Nous serons couverts de beauté. Avons gâché quelques visages, mais en y perdant trop de plumes. Gardons l'air et restez en bas. Vos regards ne nous regardent pas. La guerre des oiseaux fut brève. Leurs becs ne sont pas faits pour ça. Ils percent plutôt les nuages, s'amusent à manger de l'air, aiment pépiller des histoires. Les humains cherchent l'élément, nager dans l'universel, mais c'est compter sans le vertige qui toujours les ramène au sol. N'avoir pas l'air de se connaître permet, dit-on, de gouverner. Mais qui voudrait perdre ses plumes et le pouvoir de s'envoler pour la crête d'un petit chef? Les humains seuls ont ce travers de chercher toujours un sauveur, quitte à faire de ce coucou l'oiseau qui leur porte malheur. Tête en avant et bec pointé, pas de répit, pas de repos. C'est droit au but que va l'oiseau. Il a mis l'avenir sous l'aile, son envol est tout le présent. L'humain le regarde passer, il se dit que les corps à plumes se moquent de la gravité et n'ont pas besoin de boussole. Il fait la planche dans l'espace et s'appuie sur le temps qui passe.
Tout oiseau a l'air en vacances, ou peut-être fait-il semblant pour que soient jaloux les humains. Faut-il rêver de s'emplumer, de changer quelque peu d'espèce, ou s'armer d'un petit moteur pour décoller à volonté? Il suffit d'engager sa vie pour que tout change de nature. Plume ou pas, on se sent des ailes. Le souffle soudain vous envole et le geste s'en va au ciel. Dès que l'humain choisit l'amour, tout l'espace devient sourire. Qu'importe alors le haut, le bas, qu'on ait des ailes ou bien des bras.